Hmaisabik ah tuihsun hi kan hngahhlap zetmi tikcu le caan Sweet December dam le cak tein in thlengter ih EVM rawngbawlnak online Thuthang ṭha sim le phuannak khalah tluang tein in hmangter le saltu kan Pathian hmaisa hmin sunglawi chin ko seh. Cun tuihsun hi kan fapa Dawlraih cumi in sincaw tla in run ngaihtuah ih a parah tampi kan lungawi ti thu kha hmaisa sim ka duh. Tuihsun Pathian thu kan ruah tlang ding ka hrilmi Matthai ih nganmi Thuthang ṭha, Matthai bung 2 cang 1 ihsin cang 12 tiang kha siar ka duh nain a zatein ka siar lo ding. Matthai bung 2 cang 2, cang 9, cang 11, cang 12 khatiin ka siar ding a bawhkan in kan siar mai ding. Anih in Judah siangpahrang a suakmi cu khuiah so a um? Ziangah tile nisuahnak lamah a arsi kan hmu ih amah bia dingin kan ra a si, an ti. Siangpahrang ih thu an ngai ngah hnu in an pok ih ngaihnik nisuahnak lam ih an rak hmuhmi arsi cu naute umnak tlun zawn a thlen in a thlen ih a din hlan lo an hmaiah a feh vivo. Cun innsung ih an vung luh tikah naute cu a nu Mari thawn an vung hmu. Cule an bokkhup ih amah cu an biak. Cun an robawm tla ong in a hnenah thilpek, sui le frankincense le mura tla an pek. Cun Herod hnen ih kirsal lo dingin Pathian in an mang ih a rak sim ruangah lamzin dang zawh in an ram ah an tlung. Ca Thianghlim kan siarmi te Pathian kan zate hrangah a thar in thluasuah malsawm in peksak hram seh. Pathian hnenah apnak kan nei ding. Kan Pathian tuizing Sweet December tiang nungdam cakdam tein Thuthang ṭha sim le phuannak ah in telter. Hi online EM rawngbawlnak ah hin nangmah in mal in sawm in hlawhtlin malsawmnak in peksak vivo hram awla nangmah ih hmelmawi sunlawinak a si theinak dingah le kannih khal in thlarau taksa ah kan cah tlang vivo theinak dingah na kut thianghlim ah Matthai hnen ih Thlarau Thianghlim ih na ngantermi na thutak kan zate nunnak ah malsawm in pe hram aw. Rundamtu Khrih Jesuh min aw zan thlan cam thianung. Amen. Tuizing kan ruah tlang ding ka duhmi cu ziang a si ti le, naute Jesuh mifim pawl in an hmuah dan, naute Jesuh mifim pawl in an hmuah dan. Enak ah naute Jesuh mifim pawl in an hawl dan. Matthai bung 2 cang 1 ihsin cang 8. Binak ah naute Jesuh mifim pawl in laksawng an va pek dan timi kan zoh ding ih Matthai bung 2 cang 9 ihsin cang 12 tiang. Hitawkah Matthai cabu ngantu hi amah Matthai a si. Matthai bung 9 cang 9 ah kan hmu thei. Ziangtik kum ah tile AD 50 ah a rak ngan. Hi cabu hi a hleice in Judah hrang ih ngan deuhmi a si. Matthai bung 2 cang 2 ah khan kan run siarmi ah khan a lang. Matthai cabu hi ṭhen thum ah an ṭhen ih, a ṭhenkhatnak hi siangpahrang si ding ih timlam awknak, Matthai bung 1 ihsin bung 4 tiang, ṭhen hnihnak siangpahrang rawngbawlnak, Matthai bung 5 ihsin bung 16 tiang, ṭhen thumnak siangpahrang ih thihnak le phumnak le thawhsalnak, Matthai bung 17 ihsin bung 28 tiang khanah khan kan hmu theimi a si. Matthai hi taksa lamah ziang hnaṭuan ha a si kan ti a si le siahkhong a si. Mark bung 2 cang 14 ah kan hmu thei. Matthai hi tirhthlah 12 pawl lakah a rak tel ve. Tirhthlah bung 1 cang 13 ah kan hmu thei. Matthai ih a hmin dik ve a san cu Gift of the Lord, Bawipa ih pekmi tinak a si. Mifim pawl in nisuahnak lam ihsin Judea ram tiang arsi thlun in an rak feh ih Jerusalem innpi ah naute Jesuh a suak hmang ding tiin an rin hmang, an ruah hmang, an ngaihtuahnak in minung minunnak lam ihsin an ruat ih, cutikah Jerusalem innpi an vung luh, an vung zoh tikah naute Jesuh hi an hmu lo ti hi fiangten kan hmu. Herod, Satan hman zetmi Herod kha an vung tong riangri. Herod in nasa takin a rak sut hlam ciamco ti hi fiangten kan hmu thei. Ka sim duh sawmmi cu Pathian thu thlarau lam dan hi rinhmang, ruahnak, ngaihtuahnak, zumhmang men hin ziangtilam khalin hmuh feng a theih lo. Theih feng nun ih ton khami kha Pathian ih in zirh duhmi a si. Curuangah hitawk ah hin kan zoh sal sehla mifim pawl in anmai ruahnak le theihnak le sinak an suan tikah theihter dingmi theihter loin, tuah dingmi tuah loin, tuah lo ding an tuah ti hi fiangten kan hmu. Pathian thu cu thlarau thutak nunnak ih hman a ṭul ti hi hinah kan zir dingah ka duh. Minung lam cun taksa lam ih mifim kan timi pawl hi scientist, philosophy, psychology, scholar tivek pawl hi kan ṭul kan mamawh zet nain thlarau lam, van lam fimthiamnak lo hi cun Pathian duhzawng, Pathian mittlung, Pathian ih lungthlitum saduhthah vekin feh kekar cangvaih a theih lo. Curuangah Jeim bung 3 cang 13 ihsin cang 17, 18 tiang kan zoh a si le, leilam fimnak timi le vanlam fimnak timi kha kan hmu. Leilam fimnak timi cun buainak a hringsuak ih, vanlam fimnak cun remnak, daihnak, duhdawtnak, hnuaidornak timi kha khanah khan kan hmu thei. Jeim in hitawkah a rak ngannak kan hmu. Cutikah hi mifim pawl in Herod hi thu an theihter tikah hin Herod in hi naute hi cibai ka rak buk ve ding, nan va hmuh, nan va ton ngah a si le kei khal in ka rak hmuak ve ding timi hi thu a cahtak ti hi kan thei. Curuangah hi naute, hi mifim pawl in Judah ram naute kum 2 hnuai lam hi Herod in a that ih, Satan in Herod hmangin a that ih, ziang ruangah tile Herod kha mifim pawl in thu an theihter ti hi fiangtein kan hmu. Curuangah naute kum 2 hnuai lam thattertu hi, hi mifim pawl an si. Ruangah timi hi a poimawh nasa. Nang le kei khal hi kanmai ruangah kawhhran a cak thei, cak lo thei. Cun khuasungah, ramah buaiter thei le buai lo ih remnak daihnak thlen theitu kan si ve. Curuangah nangmah le keimah ruangah, ruangah timi ṭong dang ahcun because a ti, Kawl ahcun taw cong, Ruangah timi hi a poimawh tuk. Adam pakhatnak ih ruangah leitlun ah sual a lut ih, sual in mi hmuahhmuah a fangsuak thluh ih, thihnak in mi a uk. Tuihsun ni tiang mi pakhat ih ruangah buainak le natnak le thihnak timi hi kan duh hril lomi parah taksa thlarau in kan hmu ṭheu. Curuangah ruangah timi hi a poimawh tuk. Nangmah le keimah hi kan poimawh tuk. Leitlun buainak le hnaihnoknak le natnak, thihnak timi pawl hi mi pakhat ih ruangah hinah hin a rung thleng. Cuvekin mifim pathum ih ruangah hin Judah ram naute kum 2 hnuailam hmuahhmuah hi thihnak Jesuh ih ruangah martar an co ti hi fiangtein kan hmuh theimi a si. Curuangah hin hinah kan zoh sal asile, dungthluntu pawl lakah Judah Iskariot hi Jesuh tibuaitu bik le hnoksaktu bik cu Judah Iskariot si. Curuangah Jesuh Khrih khal in, "Hi pa cu suak lo lawlaw sehla a hrangah a ṭha sawn," a ti. Mi pakhat ruangah dungthluntu pawl khal hi an buai ti hi fiangtein kan hmu thei. Nangmah le keimah ruangah kawhhran hi a na thei, a dam thei ti hi fiangtein kan hmuh theimi a si. Curuangah hin hitawkah naute Jesuh mifim pawl in an rak hawl dan hi anmai ruahnak, ngaihtuahnak, hisapnak, rinhmang cumi ih an hman ih ruangah hin Herod in a rak theih phah ih, cun Judah ram ih naute kum 2 hnuailam pawl in thihnak ah an hman phah ti fiangtein kan hmu. Asinain naute kum 2 hnuailam pawl hi thih menmen thi loin Jesuh hmin in martar dungthluntu pawl ih an hril an cak bikmi Jesuh ruangah Jesuh hmin ih martar cotu ah an cang ti hi hitawkah hin kan hmuh theimi a si. Curuangah duhdawtmi nu le pa, u le nau, kan zatein ruangah timi hi kan ralrin fimkhur a ṭul, kan thuruahmi ah maw, kan ngaihtuahmi ah maw, hmu fiang lo, thei fiang lo, cun zianghman tuah lo te fimkhur ih kan um kha ka beisei duh a si. Binak, naute Jesuh mifim pawl in laksawng an va pe. Matthai bung 2 cang 9, cang 12 khanah khan kan hmu thei. Mifim pawl in arsi an zoh. Arsi an zoh sungah hin kehlam vorhlam ah an pial lo ih dunglam ah an sip lo. Hebru bung 12 cang 2 ah kan rinnak tuahtu le tifamkimtu lam cu Khrih Jesuh cu zoh in kan hmaitlan zuam awknak ah khin tuar fei zet in tlan uh si, a ti. Cutikah arsi an zoh tikah hin arsi cun naute Jesuh a suahnak hmun Bethlehem ah a hi hruai thleng ti hi fiangtein kan hmu. Kan Pathian thu Baibal cun hnuailam hell ram member si ding hi in hruai duhmi si lo. Vancung member, van ti le khua, van Jerusalem thar, van sui khualipi ih thleng thluh ding hi in tumtah bikmi a si. Bethlehem an va thlen tikah arsi hi a cawl ti hi fiangtein kan hmu thei. Bethlehem ti cu sang inn tinak a si. Johan bung 6 cang 50 le cang 8 ah khan kan hmuh theimi a si. Cule mifim pawl in naute cu an vung bia ih an kun ih cutin upat ṭihzah sunlawinak an vung pe. Johan bung 4 cang 24 ah Pathian cu thlarau a si, a biatu pawl in thlarau le thutak in bia hai seh, a ti. Hnai theih, mit ih hmuh, kaa ih ṭongnak men si loin, neihsiah thawn cibai an vung buk timi hi fiangtein kan hmuhmi a si. Laksawng an vung pe ih cuih an vung pekmi cu sui, frankincense le mura tla an pe. Laksawng pathum a si ruangah mifim pathum a si ding timi hi an pekmi parah mifim mithiam pawl in an tanhmatnak a si. Curuangah hinah kan zohsal si le Christmas present, kum thar present ti vek thlarau mitvang hnavang pawl hi cun pianthar lawng duhtawk loin thilpek rawngbawlnak timi hi a thu an thiam. Mifim pawl hi cun a tikcu, a thu le hla, a hmun ih zirin hman dan hi an thiam. Hi mifim pawl khal in naute Jesuh hi ṭongkam le hmuh le theihnak men duhtawk loin an sui thawn, frankincense thawn, mura thawn cibai an va buk ih cutin laksawng an va pe ti hi fiangtein kan hmuhmi a si. Curuangah hitawkah hin hrekkhat cu anmah pek duh ah tiin an ruat men thei a si lo. Hinah kan zohsal si le hrekkhat cun peknak hi kan harsat zet ti hi fiangtein kan hmu. Mitberh hna-ek le hnapkhir ti vek khal kan siang lo. Curuangah hi mifim pawl ih thil tidan hi Thlarau Thianghlim Pathian in a dem lo ti hi fiangtein kan hmu. A lawm ih Matthai hnen khalah Thlarau Thianghlim in zumtu pawl ih zohṭhim cawn dingin hitawkah an thilpek rawngbawlnak an neihmi parah hin kan hmuh theimi a si. Curuangah mifim pawl ih thil tuahmi parah hin zir vivo hram uh si. Rom bung 8 cang 32 ah ziang a ti? Fapa neihsun hman ui lo ih in petu cun thil ziangkim in pe lo ding maw? Kan ram boruak le leilung tlun boruak ṭhat lo ruangah, Covid in maw, buainak ruangah thil hi a harsa thluh. Asinain tuihsun ni tiang Pathian zaangfahnak in kam ṭhuah ding kan nei ringring. Zingzan in in cawmtu Bawipa, in bawmtu Bawipa, mifim pawl vek hin tirhsiang zet in pe vivo uh si. Curuangah hinah kan zohsal a si le Thufim bung 10 cang 3 khalah ziang a ti? Bawipa ih mi ṭhatnak cu mi fel pawl parah hin a tlang a si, a ti. Curuangah hitawkah kan zoh a si le mifim pawl in naute Jesuh hi laksawng an va pe. Lawng hman si loin mifim pawl nunnak kan zoh a si le ṭumkhat hi Herod ih hnenah thil an va tuah sual timi kan hmu. Mifim mithiam kan timi khal hi ṭumkhat, ṭumhnih ti vek hi thil tuah sual an nei. Asinain an zongsang lo. Mifim pawl nunnak kan zohṭhim ding ka duhmi cu ziang a si ti le ṭumkhat an ti sualmi parah an rim, nunrimnak an nei. John kuatkhat bung 3 cang 9 ah ziang a si? Fapa Jesuh Khrih neitu pawl cun thil a tuah sual ringring lo, a ti. Curuangah hitawkah kan zoh a si le mifim pawl in ṭumkhat an tuah sualmi parah an zongsang nawn lo, an rim ti hi fiangtein kan hmu. Arsi ih a hruainak ah hin thu-ui zawn lungtein an thlun ih cutiin an fehlan timi kan hmu thei. Cunah vancungmi in an ratnak ihsin kir nawn lo dingin thu a run sim ih, kanmah kan thu thu, kanmah ṭha kan ti dandan tiin an ruat lo. Ziang an ti, vancungmi ih sim vekin an nung ti hi fiangte kan hmu thei. Pathian thu kan siarmi le kan ngaimi te hi nunnak thlarau dan in thlun uh si. Ziangahtile Thufim bung 26 cang 1 cang 11 ah ziang a ti ti le, vokpi in a tibualmi parah a bual sal ih uico in a luak ah a kir sal. Cuvekin mi aa pawl cun an aatnak ah an kir sal a ti. Piter kuat hnih, bung 2, cang 22 khalah khanah khan kan hmu thei. Khakha thufim a si. Ziang ruangah mi piangthar kan si kan ti ih kan pianthar hlan ih thil hi kan tuah cingcing ṭheu. Mifim pawl cun voikhat thil an tuah sualmi parah hin an tuah nawn lo ti hi fiangtein kan hmuh theimi a si. Curuangah mifim pawl cun an lamzin an ratnak ihsin an kir nawn lo ih lamzin dangin an feh sal ti hi fiangtein kan hmuh theimi a si. Curuangah nunrimnak timi, nun thleng awknak timi hi kan neih hrimhrim a ṭul. Thih tiangin nun thleng dingmi hi kan nei. Thintawi pawl in thinsau kan zir a ṭul. Ngol hmang pawl in ngol lonak ding le ṭongsia hmang pawl in ṭong ṭha, cun mi rel hmang pawl in mi ṭhatnak hi rel le sim dingin, curuangah hmel thleng theih lo nuncan hi cu thih tiang thleng ding kan nei. Nun thleng aw duh lo timi hi pumpak innsang ah seh, khua le ram khalah ṭhangso thei lo. Curuangah mifim pawl in an nunnak ah hin an rat lam ih lamzin khan kir nawn loin lamzin dangin an feh. Cucu vancungmi in an simnak vek khan thu an awi ti hi fiangte kan hmuhmi a si. Curuangah mifim pawl hnen ih kan zir duhmi cu kan nunnak hi Pathian ih in sim in zirh vekin hmang ih thlun vivo dingah khan Jesuh Khrih hmin kan sawm awk duhmi a si. Pathian thu malte kan simmi te thluasuah malsawm peksak hram seh.